من بعد ال quinte بيصير في عنا sixte اللي هو كمان في يكون sixte majeur أو sixte mineur. Sixte مثل exemple do لا لا، do ré mi fa sol la. من ال do للا هي sixte majeur، أو do la bémol sixte mineur. فإذا sixte majeur اللي هي أعلى من ال quinte juste ب un ton اللي هي بتصير 4 tons et demi، do la bémol بتصير 4 tons. نوصل بعدين من بعد ال sixte لل septième. ال septième اللي فيها تكون majeur أو mineur. ال septième majeur مثل من ال do لل si بتكون 5 tons et demi، بينما إذا mineur بتكون 5 tons، do si bémol. آخر intervalle بنوصل له هو ال octave من ال do لل do. ال octave مؤلف من 6 tons، بيكون ال octave juste ثابت، في كمان يكون augmenté أو diminué، بس بفضل برجع لهم بدرس تاني. المهم نقدر نفهم من أول درس عنا ال intervalleات اللي هن seconde، tierce، quarte، quinte، sixte، septième و octave. ال seconde وال tierce وال sixte وال septième المطلوب منا نقدر نعرف انهم majeur او mineur فيهم يكونوا، بينما ال quarte وال quinte وال octave مبدئيا هن juste. الحالات التانيين بيرجعوا بينشرحوا بدرس تاني. بيضل في عنا حالة اللي هي إذا نفس ال note انعزفت ورا بعضها مرتين، exemple do do مش octave، نفس ال note، هالحالة بنسميهم unison، أو فيها تتسمى prime، prime juste.